Nujakka ajunngilaat. Ja. Martin, nujakka ajunngilaat. Nan. Ilumut. Ja. Beautiful. Ja. Ja. Immaqa Italiami pilitsisinga. Sooruna. Sugar daddy aallala. Taanna. You know? Ja. Eller sugar mommy. Soorlu. Ja. Nå. Kalaaskinius? Aallarterinngilagut. Aallartereerpugut. Nå. Kalaaskinius aallarteriikatappoq. Tassami pingasunngornikoorikkatta. Ja. Tassa uanga ateqarpunga Kali Nora Rosing. Uanga Evelyn Lopez. Nå. Girl, you look fine today. Illit, uku soorlu, ja, histi. Histi, kilisti, tassa. Nå. Tassa sunagooq ullumikkut nutaarsiassaatigut. Tassa nutaarsiassaniiqqaalaassuugut. Tassa tusassigooq qaammataasikkut attaveerukkallartoq. Peqqutaa naluarput. Soorunami naluarput. Paasisimanngilaat aamma paasitsisimanngillat. Ja, nunani allamiunit suleqatiminnik ikiorteqarlutik paasiniaapput. Aha, aha, ja, aha. Aamma weekendimi pulaartoqalaartoq. Kina? Tassa sunaaffa maskotitaalersunga. Takuara. Terianniaq matu eqqatsinni pulaarami. Angoon immaqa soorlu imaalluni naa aviaja. Naa immaqa kiiniarpaatit. Naa immaqa. Mamarunartilaarsoq. Ja. Rabies kisianni aamma toqunarput. Aa, tassami kisianni soorlu 2 tiiminngippakka pitikkumut naammapput. Pele Broberg, nutaarsiassaniippoq aamma. Ja, taannagooq suniartoq. Trumpigooruna oqaloqatigerusukkaa. Oo, imaluunniit periarfissanik ammatikkai. Tassa qanormita oqaloqatigissuaa. Tassa immaqa nutaarsiassanik allaqqannginnami. Immaqa imatut. Hello, how are you? Pele Broberg. Aa, ja. Ilimanaq. Tassa ingerlaqqippallaartinnata. Immaqa aamma aallakaatitassiannguamik takulaarutta. Tassa unneqqarippallaanngitsuutigut qanormita oqaasissaqarpat. Immaqa takulaarutsigit. Unaasiit. Ja. Alagaasimavugunngooq. Kimmik. Kammatsinni aperigaluarakkit ilumoortumik imaallunga soorlu, girl, let's talk. Taava soorlu. Kimmik kamma. Taanna. Illimmiuna angutaataassuugut. Kisianni imaallunga soorlu aaqqeqqittuaannarpugut saarmi soorlu. Ja. Oqaluutilaarutta tassa. Takuuk inequnaq. Cutie patootie. Ilinnut tulluarnassuaq. Ja. Kisianni uanga soorlu imaallunga. Aamma sooruna alarpinga uffa qasseriarluta taamaalereernikuuvugut. Immaqa naammatsittoq. Aammami kipparilaarnermi ila. Ilumoortumik soorlu. What the hell? Qamuuna silataatigullu. Ilumut. Suummakku. Ja. Aamma kisianni ullumikkut uanga kusageqaara una aappaluttoq Inuitsiminngaanniit atukka. Tassami, I think red is my color. It is? Yeah. Ka uanga pitaarusulerpoq kisiannili uanga aappaluttut tulluarina. Assigiissanngilagut. Assiginiarnanga. Immikkuulleqanniartunga. Oh, okay. Yeah. Inuitsitaassanngilangagooq. Kisianni una Inuitsiminngaanneersoq. Nii. Isumaqartaravimmi illit. Una blendilaaqqiuk. Kusagilaariuk taama. Ilinniartilaassigaluarpit. Ha? Suli. Una tusarniinnermut. Naa, aatsaat. Soorlu suna. Arriitsumiilaarlugu soorlu iluarpasissasoq. Ja, ja. Kina aamma imaattujaarsimagiga. Uminnut. Umitit aamma tallisimavoq. Ja. Ja. Aamma taakku ima umeqaruloorput kanauna. Ja. Ja. Ilanngutilaaleqaakka. Maaniunngitsoq. Aamma taama qanitsiginngilara. Isumaarlu. Blushigaanni naammaginngisakkit. Kisianni allamik kammaqaqaagut. Ilumoortumik. Ja, soorlu. Next. Thank you, next. Ja. Immaqa angummik kammattaarutta. Ila. Soorlu. Uatsitaat. Allannguilaarlugu. Susarnagu. Aa, kammagiinnarlugu. Kammagiinnarlugu. Immaqa nørderiummik. Imaluunniit inequnalaartumik. Naamik, oqaluukkusunnaq. Naamik, naamik, naamik. Nørderiup pinniittukulaa. Aa. Immaqa umeqalaartoq. Ja, så. Assigipajaassaagaluarpaa taava. Ja, ja. Qaamalaarama. Immaqa taanna. Oo, taanna eqqartorpiuk? Ja. Sunikuunnginnatta French zone-erlugit. Ja. Immaqaluunniit. Uanga kisianni taanna sunikuuara. Naa, allaana. Naa, taannama taanna? Naa, alla. Talerpik. Aa. Ja. Imaattoq, qanoq, immaqa taava angutip soorlu isiginnittariaasia Iluallerpaa? Ja, soorunami. Isiginnittariaasiat ilikkassagaluarparput. Takkun pinki kusanaq. Satulluaq. Qaa ateria. Aa, ingattajaalaarpaa? Naa. Ingattajaarsinnaanngilaq. Ja, kusanaq. Kisianni immaqa soorlu taanna lip linereqqaarpit? Ja. Immaqa YouTubemi, naa. Beautiful. Qallukka ilikkarakkit attunngiinnas. Qangamaajuna ila pikillu tamaat. Lipitit ingattajaarput. Uanga kusagivara. Naamik. Kipparipput soorlu taanna kammappulli. Takku. Takku kusanaq. Apparuminanngik. Qanoq ilillutit angutertarpit? Taamani lipeqartuaannarama. Desperatiusimassaq. Immaqa setting spray-ilaarukkit. Piiaqik. Ha? Soorlu taakku Bratz dolls. Ooh, that's what I'm looking for, you know? It's not a compliment. It is for me. I take it as compliment. Immaqa sinaaniit kukkunerit piialaarukkit ingattajaarpallaarnanga. Qivialaaruk inna. Suna? Ajorpoq, niaqulaarputit. Suunuk eqqartuunnarit? Anaattarnanga. Umma. Taakkupajuk. Naa, sunaana? Suummak. Assernanga. Lippia takuiuk. Oo, taava paasorsuaq. Suummakku. Nå, kisianni aamma ullumikkut inuuissiortut. Kikkunngooq, kikkunngooq. Illit inuuissioruit pilluarujussuarit. Tiluuki. Tiluuki. Tassa ullumikkut Cameron Boyce. Toqunikuusunnguaq 26-liigaluarpoq. Eqqaaneqarnera ataqqinartuungaarli, meeraaninnguara. Ja, ja. Perorsaarnikuugaanga immaqa taassuma. Ajunngilaq. Aamma kina? Aamma naluara Satti Rolinsigooq, 26, naamik, 38-liivoq. Aamma utoq. Kinaana. Immaqa teknikeritta ukiui anguliivippai. Ja. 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 Ja, utuuteq. Tassami aamma Liverpool-ikkormiut pilluangaaritsi. Sumuulerpoq. Ajuammata. Liverpool. Ajugaajuaannavittu. Liverpooli allat periarfissilaakkit. Naammaleqaasi. Ja. Allalli. Ja. Ja, ilumut. Taava aamma spillit nutaanik saqqummertoqarnikuuvoq. Tassa teknikeritta ullut tamaaviisa eqqartortagaa Ekspeditioni 33. Taava eqqaaleruniuk, takutileruniuk computerimini imaappoq, imaappoq, uangalu soorlu. Uanga aatsaat tusarpara. Ja, ja. Ukua imminnut soorlu oqaluuttarami taamaappoq. Ja, teknikereerput. Tamaaviisa. Ja. Akileriikkasi nammineq pisuuvutit. Ja, ja. Tassa aamma GTR 2026-mut kinguartinneqarpoq. Ja. Tassa imaattoq qangali 2023-mili eqqaavaat saqqummilersoq kisianni suli tassa saqqumminngilaq. Kinguarsakuttuukkut. Sunami taava ila kinguarsaatiginnga. Ja, ja. Ima teknik. Naammassitsiaritsi. Kisianni aamma nalunngilara Sisimiuni ammaasoqalersoq. Sunangooq. Paintballertarfik ammassaaq 31. maj. Sisimiuniikkussi qaaqaa alakkakutsoorniarsiuk. Ilumut. Ilumut, ilumut. Tassami aamma ilissi. Tassa uagut pisuttuarluta peqqinnerulerusulluta inuunerput allanngulaaratsigu. Ilumut. Ja. Taanna takulaassuarput. Ila. Hello, Bunny. Hello, Ja. Ja. En, to, tre. Ersin. Pisullit. Pisullit. Nå, ja. Ullumikkut sapaatip akunnerarparput pisuttaaleratta. Ja. Ilinnut qanoq ippa? Uannut iluarsuataarpara. Taavalu eqqarsaatinninngaanniit oqinnerulluni. Ja. Taavalu ulluinnakka soorlu nukissaqarfigineqarpasillugit misiginera. Ja. Taavalu soorlu god soorlu. Ila. God samvittighed, qanoq taasarpaat soorlu. Imminut Imminut iluarisimaarlutit. Ja. Ja. Nammineq ammarpara. Jo. Taavalu nerisakka allanngorujussuarakkit. Weekendini artornaq. Kisianni soorlu imminut soorlu imminut nakkaannartinneruersaarpugut. Ja. Taava kisianni assut frisk. Taavalu taakku Happy Cut. Iluarsimamangaaramik. Ja. Ja. Maannakkut misilittagut pingasunngoriikatapput tamarmik mamarsuaq. Pisana. Mamakujulluni aamma. Taavalu soorlu, it's so, soorlu ima, mamaq, soorlu mintitaqarpasilaarpoq aamma. Ila. Taavalu vandmelon. Ja. Soorlu taama oqarunartoq. Igassak. Ullut pingasut. Sisamassaat ullumikkut. Ataasinngormat tiguagut. Aa, ja. Siullermik sorleq immaqa imerpagut? I think it's for your gut. Yeah. Cleansing. Skål. Mamartuaani. Tipi. Naa tipi. This one is my favorite so far. Ingasak ananasisinnissuaq. Taavalu immaqa passion fruit. Oh my God. Immaqa kiwi. Ingasak. Illimmi. Aallarteqqaarnerput soorunami uani sakkortoqqaarpoq. Aamma soorlu biilerluta meeqqanukaassisarnikuulluta. Taava pisulluni meeqqanukaassanik soorunami, ja, ullut siulliit sakkortoqqaariarluni. Soorlu weekendereersut maannakkut ullaaq pisulluta aallartikkatta. Artornartortaa maluginagu. Ja. Ilua, ja, taamaallaat weekendimi ilaginak. Ja. Uannut artornarpoq. Suttuarpugut. Ataatigoorluta. Kisianni iluaq, timi aalatilerlugu. Qanoq artornarpa soorlu weekendimi ilaginata? Tassa ila ulluinnarni maannakkut 8 timersuaq tassami ilagiittarpugut. Tapersersoqatigiilluta, aamma eqqartuisariaratta. Ja. Taavalu suliffinni nerisakka paarinerullugit. Taava, ja, ilaginak uagutsinni, immaqa angerlarsimaffeqatigisakka sukujuttoqatigeriaannaallugit, ja, imaluunniit soorlu rundstykkeriaannaallunga. Ja. Imatut sukujuttoruluunngikkaluarlunga kisianni. Taanna immaqa, ja, isigineqanngeriarama. Ja. Tassa. Ja. Kisianni anigorpara. Suli sapaatip akunnera marluk. Ila. Ja, pissanganaq. Ila. Ja. Taava tulliani aamma eqqartorparput qinngutsinninngaanniit massakkut. Ila. Sapaatip akunnera tulliani misilinnik. Pissanganaq. Ja. Qa. Sapaatip akunnera tulliani oqaluasaaqqilaarumappugut. Ila. Yes. Yes. Uummaami. Taakkupajuit. Tassa aamma naluara eqqaanerlu. Kisianni 3 kilo katannikuuara. Assaami. Uanga. You got it, girl. Yeah. Tassami saqqummersitat ukioq manna. Tassa Benson Boone saqqummersippaa Mama. Benson saanikoq. Ja. Ja, taamatut. Ilumut. Taama Vadli Emily Young Kind Blue. Assa uanga naluara taanna. Uanga aamma tusarnikuunngilaq. Kisianni maama taanna tusaavara. Qanorippa? Ja, anaanaminut. Qujaniarluni. Sana. Love. Ja. Susunukorisisut. Uumma ullumikkut qaammammusivugut. Ukisami juulli, juulli, juulli. Kisianni imerajuttukkunaa immakanneq. Ja. Ja. Tallimanngorpamut weekendimullu sipaalaarniaritsi. Ilumut, ilumut. Atagu eqqissisaataa Polar Mediummi immaqa takulaaratsigu. Ja, sussavammita. Tulugaateqartoq. Illimmi tassa suna peqqutigalugu uannut saaffiginni? Inuunerma qanoq taasarpaat. Kvalitetia apparami takannaarsinnaajunnaarama. Taava ilinnut kissaatigivara qaffannissaa inuunera massakkut. Atit takulaassavara qanoruna aallaaveqarpiarnersoq. Takannaalukku. Takannaalukku. Illit atinnit kisitsisinngorlugu 27.2. Tassa imaappoq atit aallaavigalugu kussutseriaannartut inissisimasimavoq. Atoqatigiinnissamut matusunngorputit aammalu. Biibiliminngaanniit. Naamik, qaqugukkununa inueqarnerarpit? Juni arfernganni 06. Tassa taanna inuit aqqutigalugu 66. Kannartat matusimavoq. Ja, 66. Ammaateqqissinnaavakkit atit allanngortikkutsigu. Atera. Sooq allanngussi? Atit aallaavigalugu ullumikkut inooriaasinnut tassa. Takannaarsinnaajunnaaqqullugit. Kisianni kussussimavaatit. Kisiannimi takannaaluk. Naqinni sorleq soqutigiviuk? Eri. Rilla. Riley. Rosa. Atit allanngortikkukku takannaarnissannik piareeqqissuutit. Kisianni ila, Eriminngaanniit tassa atissat. Takannaarusukkama. Taava takannaaluugunnaaruma merserivara takannaarunnaarsinnaassallugu. Taava. Kinaassusera taava tamaat allanngussavaa. Tassa takannaarsinnaanngussuutit atit allanngorniarukku aamma takannaaluuginnarniaruit inuuninni allannguerujussuartariaqarputit atit allanngortinngikkaluarlugu. Suna Rilla? Rilla. Riley. Raja. Riley aamma Rosa. Rosaarusunngilaq. Rosannguaq. Naamik taakku atsaagama, atsa Rosamik taasaleqina. Qanoq taava takorloorpiuk kussunneqarnerit peerniarlugu? Illit. Tassa atit allanngortittariaqarpoq. Naqinneq nuannarisat aallaavigalugu. Kakka. Takannaarsinnaajumaqqullutit. Kisitsisit malittaralugit. Atit uani oqaatigivaa takannaarsinnaajunnaarsinnaasutit. Rojaarusunnangalu. Riley. Rillaarusunnanga. Taamatut ateqartoqarpa? Taakkua atit taakkartukkakka. Tassa kisitsisit malittaralugit ajunngitsuupput. Uannut tullu. Okay. Sassiuvunga. Sassia. Sassia. Ja. Takulaassuarput qanoq isumaqarnersoq. Sassianngorniaruit imaappoq takannaarnissannut tulluuttuugutit aammalu. Taava atit sunaluunniit takannaarnissannut tulluuppaa? Naamik. Atit tamarmik ajunngitsuunngillat. Taava atiga ajortunngorami. Ajortuuvoq. Allaat kussunneqarsinnaanngorsimallutit. Kina? Sassia. Sassia, Sassia, Sassia. Sassia. Uanga takannaaloorusukkaluarpara. Sassiaatillutit, sassiutillutit. Atertullerisinnaajumaqqullugu takannaaluk qinnutigisinnaavat palaseqarfimmut. Taava Sassia, kussutsilerpunga. Naamik. Clari, tamaaniinngilaq. Illit inooriaatsinni maannakkut tulluuttumik atimik ujaasivugut. Tassa Sassia, atima ilagilerunikku kisianni suli takannaaluk paaralugu. Iluaqutaassava? Inissikkukku. Tassa takannaarsinnaanngornissat ammaqqissuatit kakkortatit. Aappaqarpit? Soorunami. Tallimat. Inuit tamarmik pilaassavakka taava. 25 6. 36. Naa, 25 6. 2. Taavalu naluakka qassernisaannersoq. Taava. Taava fem. Perfect matcherpatit marluk. Ataasiinnaq taavara. Tusaasinnaavakka kisitsisit qamaniittut. Ataaseq Mikamik ateqarpoq. Miki. Mika? Miki. Mikiugaluaq. Tassa imaappoq paatsoornerinnikkut Mikamik ateqarpoq. Qamuuna. Taannalu kisianni usukin. Annissuiartorlutit maanngarpit imaluunniit atinik soqutiginnillutit maanngarpit? Illit una oqartutit kina aapparinerit aperigimmaat. Aperinngilakkit qanoq takitiginersumik mikitiginersorluunniit. Narrunaq. Marluk perfect matcherpatit, tallimaanerarpatit. Aappaa kina? Takoriaruk. Romansiuvoq. Romeo. Uani romansitut. Tassa angissusaa ajunnginnami ilaa. Isumaqarpunga aapparisatit aamma ikilisittariaqaleritit. Takannaarnissannut taanna seancelinnut anginerulissat. Marlunngortissinnaavakka taakku. Mikalu romansilu taakkua ilinnut. Romi. Romansilu tulluupput. Ateq taava. Ja, piffissaq, Ateq taava maannakkut. Misigivunga piffissaajarlunga. Atit palaseqarfimmut allanngortikkiartuinnassavat. Ja. Akeqarpoq. Akeqarpa? Susanna. Ersinaqaaq. Tulugaallaqqik. Tulugaatai aqagu aamma friilerpugut. Oo, ila. Ilumoortumik uanga uppertuunngilanga. Kisianni qujasaqaanga uppertunut friertitaasaratta. Uummaama qujamasuutissanut ulikkaarpugut tassami aqagu qilaliarfik. Qilaliassaagunngooq. Ajortaajartikkiartorluta. Tassa ullumikkut aamma naanialissuugut. Tassa. Ila, ila sivikki. Nå. Tassa tulliani pingasunngorpat isiginnaaqqinniarisi aamma social mediagut malinnaaffigisinnaavarsi. Ilumut. Immissinnut paaralusi. Ila, ila. Pingasunngorpat tulliani. Takuss. Takuss. Aamma illit. Aamma sukkataatit. Aamma sukkataatiga taanna. Naamik sukkamaarmigaana. Nå. Tassa, suna tamaat akilerpara. Italiamiilerpunga. Ukiortikka. Ukua Naammanngimma naammanngisaannarput. Suli, suli, suli. Aa, ilaa, ilaa.